Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Pinagtultuloy a panagdalyasat tayo, iti panagbiag tayo. Tunggal aldaw ti Apo, makisinarak tayo ken kuana. Kasauna tayo, isuro na tayo, ited na, tibagina kada tayo, ti mismo akina si asino na iburay kan iranod na, tapno dat tibker tayo, nagdalyasat iti daytoy abiyag. Sa ganaan tayo, tibagbagi tayo, makisinarak manen ken kuana, tinasanto na padaya, tirambak ti panagtutok, ipapatay kan panagungar na, agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo. Agkompesarak iti Dios ama nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko unay, isong agpagpakaasyak ken Santa Maria, agnanayon a Birhen, kadagiti amin nganghel ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakasidak kuma, iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan, kadito'y daga kapya, kadagiti tattao anaimba ti panagnaknakem na ibunan nagdaka itano daka pagrukbaban daka daydayawen daka agyaman kamken ka gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, na ilangitan nga ari. Dios Ama, aman nakabalin amin. Ke sika Apo miak Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ke anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Iyan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios,
Ama. Amen. Kumararag tayo. O Dios, pinarsuam ket iturayam amin ngadda. Kasyan nakam kadi. Ipariknam kad kada kami tapam makawan mo, tapno agserbikam ken ka iti amin apusumi. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti may basa na adaw iti libro no propeta Isaias. Insuro nak ti Apo Dios iti sa uwek, tapno mapapigsak ti nabannog. Binigat a paggagaran nak adungeg iti insuro na kanya. Inikkan nak ti Apo iti pannakaawat, ket jak nagsukir wenno simmina ken kuana. Intayak ti bukod ko kadagiti mangsaplit kanyak. Binayak ida amang pabain kanya. Impalubos ko aparuten da dagiti barbas ko, ken tupraan da iti rupak. Ngem sa anak amaan ano, iti panang pabain da kanya. Tatultulungan na ni Apo Diyos. Pinapuskol ko ti rupak tapno makaigturak. Amok asa anak to amay babain, agsipod ta asideg ti Diyos kanya. Ket ipaduyak-yak nanto nga awan bason ko. Siya sino ti makaytured nga mangidarum kanya? No adda, dumatag kami iti pangukuman, ket yuli na ti darum na. Ni Apo Diyos ti tumulong kanya. Siya sino nga rod ti makapaneknek ang nagbasulak. Agbiagak tu iti imatang ti Apo, ti pagnaidan dagiti si bibiyag. Ay ayatek ti Apo, ta ipangagnak. Denggen nak no agkararagak. Yallingag na kanyak dagiti lapayag na, tunggal umawagak ken kuana. Pinulipulan dak dagiti tali ni patay, natnagak kadagiti palabog ni tanem. Napnuak iti buteng ken danag, iti kasta imawagak iti Apo, dawatek o Apo nga ispalen nak. Managparabor ken managayat iti Apo, wen manangaasi ti Dios tayo. Salakniban ti Apo dagiti awan gaway na, inispalnak idi nagpeggadak. Inispalnak ti Apo manipod ken patay, pinagsardeng na dagiti luluwak. Iti panakapabain inlisinak, ngarod, agbiagak iti imatang ti Apo, iti pagnaedan dagiti si bibiyag. Ti may basan ha daw iti surat ni San Santiago. Kakabsat ko, anya ti magungguna ti agpuna nga da pamati na, no di namet ipakita kadagiti aramid na. Ti kasta pamati, may salakan na nga ta dayta a tao. Kas pangarigan tadda kakabsat a lalaki, wenno babae a makasapol unay iti lupot, ken kanen itinaldaw, ket diyo ikkan ida kadagiti kasapulan ti biag. Awan serserbi ti panagkunayo kadakwada, bendisyonan na kayo ti Diyos. Agpapudot kayo ket kadwenyo ti mangan. Kastamet ti pamati, natay no di mabuyugan iti aramid. Ngemadda addanto agkuna, adda pamati ti maysa tao, addamet aramid ti sabali.
kunakmet, ipakitam kanyak no kasano ti kadda ti pammati, ti siya sino man adi mapakuyugan iti aramid, ket iparang kumet ti pammatik, babaen iti aramid. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibaga. Hallelu, Haleluya. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay, ket aminto maitedto ken ka. Hallelu, Haleluya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Napan ni Jesus agraman dagiti adalan na kadagiti purok iti Cesarea ni Felipe. Ibagayo man kanyak sinaludsud ni Jesus kadakwada idi magmagnada. Siya sino ak kanu ti panagkuna dagiti tattao. Sika kanu ni Juan amamunyag insung batda. Kuna dagiti tadduma, sika ni Elias. Adapag kuna amaysa ka kadagiti profeta. Ket da kayumet sinaludsud na. Siya sino ak iti panagkunayo. Sika ti Kristo insung bat ni Pedro. Imbilin ni Jesus kadakwada nga awan pagibagbagaan da iti kinasya sino na. Impakaammo ni Jesus kadagiti adalan na amasapul nga agsagaban to iti napalalo ti anak ti tao. Umsyento dagiti panglakayen, dagiti panguluyan na papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatay to nga magungar metlaeng kalpasan ti tallo nga aldaw. Nalawag ti panangibagana kadakwada iti daytoy, isut gapuna nga iniadayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ngem tinalyaw ni Jesus dagiti adalan na, ket pinereng na ida sana inungtan ni Pedro. Adaywanak Satanas kinunana, ta saan at ipagayatan ti Dios ti pampanunutem, no diket ti pagayatan ti tao. Pinaasideg ni Jesus dagiti tattao ken dagiti adalan na. Ti agtarigagay a sumurot kanyak kinunana, masapul at alikudan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na, ket suruten nak. Tati siya sino man ang mangipateg iti biyag na, mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat iti biyag na gapu kanyak, ken iti Ebanghelyo, may salakan nanto. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek akakabsat ko kan Apo tayo nga Hesukristo. Ti bulan ti Setyembre nga nakasentro tayo nga agam amiris ti naindaklan nga krus ni Apo tayo nga Hesukristo. Ti daytoy nga Domingo dagiti sao ti Apo awisen da tayo tapno pasengkedan tayo ti pamati tayo ken kuana nga iso ti anak ti Dios mangisalakan kada tayo. Binaklay na ti krus na, inarakop na ti panagsagaba, natay, na isakripisyo, na idaton, tapno maikapya tayo iti Diyos, kat magunod tayo ti panakaisalakan.
Dagiti maibasa, iti daytoy, a Domingo, ti libro ni Propeta Isayas, ada tallo nga kanta, ti agsagsagaba nga adipen, daytoy maikatlo, nga kanta ti agsagsagaba nga adipen, ti naibasa ita, nga tilinaon na ket sidadaan, anagsagaba, daytoy nga adipen, inarakop na ti panagtutuok pasengkedan na po Isus ata mismo nga isuna ipadto na ibagana ipakaammo na umuna kadagiti tallo nga daras nga ipakpakaunanan nga ibaga kadagiti adalan na nga agsagaban to malalais matay nga dagos nga kinontra ni Simon Pedro daytoy nga ladawan ti adipen ket iparparang na idi ati konteksto na dagiti tattao ti Israel nga agbalinda nga ladawan ti panakaispal ken panakaisalakan dagiti daddo mga nasyon babaan ti panangarakop na iti panagsagaba saan nga gagangay daytoy nga tema iti daan atulag tatigarod panagawat dagiti Hudyo ket ti panagsagaba ken panagtuok ket dusa ngem iti maysa nga dakkel nga paripirip ibaskag ni Isayas daytoy nga kasasaad ti adipen insurunak ti Apo a Dios tapno mapapigsak ti nabannog daytan binigat nga paggagarenak nga dungeg iti isuro na jak nagsukir wenno si mina kenkwana natulnog natudyo awan panagkitakit nga adipen intayak ti bukot ko kadagiti mang saplit kanyak kita ano ka awan ti tokyad binaybayak ida amang pabain kanyak impalubos ko aparuten dati barbas ko tupraan dati rupak ngem sa anak aman ano iti panang pabainda kanyak tatulungan nak ti Apo a Dios isu dayjay na ibatugen dayjay salmo jesong batayo agbiagak to iti matang ti Apo iti pagnaedan dagiti sibibiyag nauneg nga pamati nauneg nga panagtulnog panagtaleg ken ni Apo Dios pinapuskol ko ti rupak tapno makaibturak amok asa anak to amay babain agsipud ta sideg ti Dios kanyak dadtan nga ibagbaganan daytoy dakamaten met ti may kadwa nga may basa may panggep iti pammati nasken nga nairamot daytoy nga pammati tapno adda epekto na tapno maipakat ibagani Santo Santiago Apostol kadagiti sursuratan na awan serserbi dagiti panangipakdaar tayo iti pamati tayo panagkararag tayo panagluluwal no saan nga maipakat iti aramid daytoy nga sidadaan nga panangarakop ti maysa nga adipen nga natudyo ken natulnog kadagiti amin nga pakatuukan iparangnan ti pudno nga pasurot adalan ni Apo Isus nga ibagbagana kadaten dati ebanghelyo tayo nagkadwa nga paset datoy nga ebanghelyo umuna datayan ti saludsud siya sino ak ti panagkunayo hindi umuno na siya sino ak ti panagkuna ti tao ket da kayo siya sino ak anda istorya may isa nga gobernador napan iti barbecue party na banbannog mabisbisin so nga di makilinya nga dumawat iti barbecue chicken barbecue ini kanda maysa mabaling nga dua ka mabisbisinak ta talaga nga mabisbisin ta na banbannog nga road saan may salaeng ay ket idikwan amom kade nga siyak ti gobernador kanak ti dua kunamet dayay para ited iti chicken barbecue amom kadi nga siyak ti in charge ti chicken barbecue laman-laman so pinadadatan in charge
ti punto da ke authority. Iparangnan ata, barbareng no ibagana nga gobernador, ada authority na, ada saad na, bareng ikan na, ipaka na mat, siya mat, tin charge, ti chicken barbecue, niya makunam. Dikad pay, nga ti punto, idinto, nga kadagiti adalan ni Apo Isus, iti panagsaludsud na, saanan nga question ti authority, siyak ti anak ti Diyos. Ngumkit di, dayjay nga saludsud, mapalagipan dagiti adalan, sursuruten da ti anak ti Dios, pasurot ida ti anak ti Dios. San nga di emphasis ti authority, siyak ti padi ditoy nga emphasis, siyak ti acolyte, siyak ti presidente ti pastoral. Haan nga emphasis ti authority, no di kidi pada tay amin nga pasurot ni Apo Isus. Awan ti akem awan ti saad pada amin. Dagiti apostoles, ti paripirip ni Apo Isus, mapalagi pandaa, ngano am-amuda, di sursuruten da, ngam saan nga da jay turay kan panakabalin na, ngam da jay aramid na. Ngunday ta, maibaskag, ti kinasya sino na, nga mapalagi pantayo mat, am-amutay kadi, kasano mat ti kaunag ti panakam-amutayo. And then, da jay may kadwan, no us-usto tayo nga pasurot na, hindi jay ti baganan nga rod, lipatem ti bagim, ibaklay mo ti krus mo, suroten na, dajay manen, dajay talong nga kondisyon, tunggal makita tayo day nga krus, mapalagipan tayo, tunggal malagip tayo nga taga Santa Cruz, lipatem ti bagim, baklay mo ti krus mo, suroten na, talong nga kondisyon. Damanan, may sanga tao, damdamo na ti mapanja Amerika, Russian, damdamo na, hindi natutuok pailaang mapan. Ni nagmaya dito yan, napulbos amin, panje grocery, gumatang ada milk powder. Mga lakalaang, ikam ti danom nga napudot, naunawam, ada tanti milk, gatas. Datanti gatas, milk powder, kakita manan orange powder. O mangala, iti orange, naunawam tinapudo nga tama, pinagmayaton, dito yun, sigida, o na powder amin, o ikamla ti danom nga napudot. Hindi ka manan, nakakita ti baby powder. Dita, pinaglaing da dito yun, pinaglaing ti American, kamla na pudo nga danom, adan baby. Ita na, nalpas gata. Kasano nga tamat, Christian powder. Nantamutan, nagitayan, nalaing nga mga, awatam ni Apo Isus, mamati ka kenkwana, naisalakan kan. Apo kasyan na kami, kasla Christian powder. Maliligtas ka, tanggapin mo si Isus sa iyong puso. Apo kasyan na kami. Nagmayaten kesla instant ngagbaling ka nga Kristiyanon, haan nga kastama, ibaklay mo ti krus mo, lipatem ti bagim, ibaklay mo ti krus mo. Tatama ngamin, mangagyo nagmayat mada kayo dudug-dudugan, ibasa da, basta tinanggap mo si Jesus. John 3:16, po Diyos ko, pakuha ng John 3:15, kung walang nalpas ka. Amen! I accept nalpas ka, naisalakang kan. Kaslamot, balbalato mo, dahi tama nga panagbiyaga na, nga kastamot. Lipatem tabagim. Yan naman ito, nalapunos ka ti kinatangsit, tadi mo lipaten tabagim. Ibaklay mo ta krus mo, di mo kaya ti agregat. Surutan nak, sabali mo ti sursurutan laman, amirisan niyo pinaglaka, pindang nga tamot Christian powder, instant, automatic. Saan? Dayta ininot. Nga iti daytoy, nga Domingo, mapalagipan tayo. No pasurot na tayo na po, so saan namot nga ibaga nga, nasken nga agregat tayo, nga mimpakita na, nga nayon ti panagbiag tayo, dagiti panagsagaba, dagiti panagtok, nayon na, ngam tinagpateg, nga kitaan tayo dita bagana, agsagaba, nga siraragsak, saan nga sidutuok, dajay
dajay raya ti ragsak isungor nga no kita dajay krus ke ada raya na ada dajay raya na ta siraragsak ka nga agserbi iti pamilyam agayat dayjay ayat tibugas na ti aminan mamati ka aramidem ipakat mo day nga pamatim iti sidong ti ayat agturong iti ayat babaan iti ayat gapu iti ayat adaragsak mo nagsinagrap na nagsagaba gapu iti ayat agturong iti ayat maipapan iti ayat dagiti amin nga sagaba ada sapasap nga sagsagabaan tayo pandemya sapasap nga datay amin krus nga bakbaklayan tayo amirisan tayo met anya dagiti krus tayo anya met dagiti bakbaklayan tayo nga krus nasken nga siraragsak tayo para iti panakaisalakan tayo para iti biag nga daanag na ammo tayo met nga ti anyaman nga banag nga awan ti kasingin na nga rigat ken tuok ken panagsagabas laawan ti ananag na nayon ti biag nga daanag na ububing no sangkay agbasa nga nalaing no anyo nga ibukbok ti panagsakripisyo ti panagbasayo nya ti anag na ngay dagiti panagadadalyo isu nga daluson nga rikot kada tuok dagiti naganak gapu iti ayat nagasawa kayo nang buangay kayo iti pamilyayo gapu iti ayat ket ni Jesus nga nailan sa iti krus nang baklay iti krus na isu na ti inspirasyon tayo isu na ti ragsak tayo isu ti pundasyon dagiti amin nga garaw ken tignay tayo nga magkapsot tayo garod no na pag nagari ti kinatao kas lakin ni Pedro ay awan na po tayo rewawan kilay bagbagam apo dayjay met masulisog tayo isu nga nagpatig nga paamon tayo madaalan tayo iti pamati tayo paunagan tayo iti pamati tayo agadal tayo iti Biblia aramaten tayo iti Biblia iti panagkararag iti panagbibinuray umuneg tayo nga umuneg iti panagadal iti sao ti Dios iti panangawat iti sao ti Dios nagtamanan no matutuleng tayo taom no awan iti focus tayo iti panagbiag tayo damay samanan nga napandijay gimong da ke nakita na nga apay nga tayo dua nga lapayag na nga nagkoplat ken tatana nga diamo kasla na tono nga barbecue na pengata nga na barbecue di lapayag na kuna di pastor apay Kristiyanan ano talapayag mo kuna na apay Kristiyanan ano talapayag mo kuang amin pastor nagmayat ti konsentrit ko agbuy-buy ti bukseng o tata nakakamatay di ko naguna di telepono napanda dyan ti telepono ngamkit kitaan na latta di TV pinido na ti kunana di telepono ay plansa mo gayam tanga plansa mo gayam di pa nalunag talapayag kita di ko man kita may sangay ko naman di pastora na kita may sangay no idiwang ko timawag manan pastor ko na tanga timawag man na awan na ta concentration na pinido naman so nalulo kitaan nyo no awan ti hangag concentrate iti pampanunod tayo awanen non tayo nga intunaran nga nalaeng dagiti banbanag maiwawa tayo matuno talapayag mo madadael tayo so nga intunaran tayo tira ito man nga Setyembre iriing na kada tayo sublian tayo ti katekesis adalan tayo ti pamati sublian tayo nga amirisan ti krus na Isus at nakadadak lang panalo dakkel nga maminribo nga tamatam nga bala makita nagan mo Santa Cruz datta nagdakkel nga cross sinyal ti ayat nga datayo nalapunos tayo ti ayat nga ti biag tayo ayat lipatek ti bagik saan nga dagiti bukod ko ken nakairuamak nga pagganasan tarigagay ken bukod ko nga basbasol lipatek tapnoan no something nga lipaten ti bagbagi tayo no dagiti talaga nga bagbagi tayo mo ore kitaom kan tayo nga makakonsentrate tayo nga makafocus ibaklay tayo dagiti aming nga annungan tayo dagiti panagserbi tayo dagiti na duma-duma nga pakasiknan nga hanti lipipatan aramiden tayo baklayan tayo nga siraragsak ket surutan tayo ti Apo pasurot na tayo ti Apo ti panangipakdaar tayo sika ni Kristo kas kuna ni Pedro sika ti Kristo sika ti anak ti Dios agada nga panangipakdaar buyugan tayo met
iti aramid. Aming aramid tayo, may puon iti ayat, gapu iti ayat. Dawatan tayo, dahita nga grasya na. May kapitong aldawan, nga sagsaganaan tayo, may kawalo no bigat, may kasyamin to no Lunes, into no rambakan tayo ti panakaitanok ti na santo nga krus, ti puso tayo, ti kararwa tayo, ti biag tayo, mapabaro kumamat, ti dahita nga regtakan tarigagay tayo, iti baet ti sapa sa pandemya, kan dagiti sa nga daluson, no, bilbilangan tayo, no, kitkitaan tayo, dagita ko mga pakatuukan, kada krus kan pakarigatan, di tayo mga makita, adadta, ti grasya, ken ranyag, ken kastauna, yaglaplapusanan, nga ibukbok ti apo, nga parabor na, tapno kabailan tayo, ken siraragsak tayo, ken makalutot tayo, kadagita nga pakarigatan, ken pakatuukan. Ti kaunggan ti puso tayo, pabaruan tayo mo. Day nga reget kan tarigagay, ti isusurot ken kuana, ti panagbalin akas ken kuana. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarsua iti langit ken daga. Mamatiak met ken Hesus Kristo. Nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus, natay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agapuntot sa jay nga may mangukom, kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsekmet ti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katadantumat panagungar ti bagi, kan biag nga agnanayon. Amen. Naindaklan ken manakabali na Dios, inted mo ti pamati kada kami, tapno iti daytoy abiyag, maamuan mi ti kinapudnom ken Kristo nga anak mo, at tuy kam nga anak mo nga agdawat akanayon kuma, apapigsaem dayta apamati. Kuna tayo ti tunggal panggep, apo degdegam kad ti pamati mi. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno dagiti mangidadaulo ti simbahan tayo, ni Francisco a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, addaanda kanayon ti kired, ken pigsa, amang iwaragawag ti nakatolikwan na pamati ti sangalubungan, kumararagtay iti apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno kanayon mabigbig dagiti dadaulo ti gobyerno tayo, ni Kristo nga iso ti silaw, kabayatan ti panangitrabaho da, kadagiti programa da, para ti panagdoroas ti kagimungan, asaan ket di at ibukod dalaing apagimbagan, kumararagtay ti apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno dagiti saan pa'y makabigbig ken ni Kristo a Diyos, maparaburan kuma ti pamati da, ang mga mukin mangibiyag kadagiti panrusuro na, kumararagtay ti apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno dagiti nakurapay ken nagsagsagaba gapu iti sakit, gubat ken bisin, may kanda kumalatta tinamnama iti panagbiag, ket dumegdeg kuma ti pamati da, ani Kristo, ti biag ken salakanda. Kumararagtay iti apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno daytoy agimong tayo, babaen ti pannilaw ti Espiritu Santo, papasingkedan kuma ti pamati tayo, babaen ti intay panagbibinuray ti ayat, kadagiti kaaruba tayo, kastamit kadagiti makasapol iti tulong tayo. Kumararagtay iti apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Manangaasi ken managayat unay a Dios, bigbigan mi nga adupay di pagkurangan ti pamati mi, yamsan mi nga palubos a mapukaw daytoy iti ima ti kabusor. Degdegam dayta pamati tapno agbalin kami akanayon a napudno nga anak mo. Dawaten mi dagitoy itinagan ni Jesus a Kristo nga apo mi. Amen. Ti Diyos apo umahay kuma, tuy daton mi ketawatem ida,
Sapay kumatamay kari, amay dato tiraba. Sapay kumatamay kari, amay dato tirabaw tiyakana. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Apo timudem asi ayat dagiti karkararagmi, kenawatam dagitoy daton mi, irikasta ti panagdaton ti tunggal maysa kada kami, agbanag apakay salakanan dagiti amin na tattao, gapo kan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumang kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari kat rumbang, annong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso agyaman kam ken kaapo, na santuan nga ama, manakabalin ket agnanay na Dios. Tabigbigan mi apakay tanukan ta gloryam, asika a Dios adi matay, saranayam ti tao ana ikari amatay. Kaya di naripkanan ti langit iti managbasol a tao, impaay mo ta panangisalakan mo babaan tinasantuan na kinatao ni Apo mi a Jesucristo. Kat gapu ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti bunggoy dagit anghel, isudang agraragsak ngagnanayon itasaklang mo. Dawatan may tay palubos mo nga itimpuyog mi tinakurapay at timag mi kat ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakay daydayawa. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno unay Apo abig ka a kinasanto, sikat igubwayan ti amin a kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritum amang pasanto karagito adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted karagiti disipulos na kat kinanana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, so mayawat to amay paay kada kayo. Kastama takalpasan da di panang rabida, nangala itikalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinanana, alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, taday ti kalis ti darak,
dara ti baro ken agnanayon atulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken iti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbason. Aramiden yu daytoy a pangilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi iti ipapatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dito'y saklang mo ket agserbi kami ken ka. Dawaten mi Apo tadakam amang kiranod iti bagi kan dara ni Kristo pagkay kay saan nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom apo ti Iglesiam iti isang alubungan, parirayam tayat na anadyusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kan amin a papadi. Laglagi pom amin a pimusayan, awatem ida iti sinong mo apakitaan daken ka. Ipay mo met takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Ken makiranod kami ken nenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ken nagasat nga Jose nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol ken sa santo a nakapudno a nagserbi ken ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada. Amangitan tanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, tami nadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may sa a familia awagan tay ti Dios, kas insuro ni Apo Isus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti utang mi akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugot iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami Apo iti amin a pagdaksan, itdem asi ayat tagapiam kada kami. Babaan ti tulong taasim, mailisi kam kuma iti basol, ket may kanawa kam iti amin ariribok, kabayatan ng ururayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, tiya ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Isus, kinunam kada kiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukaniak tited ko kada kayo. Saan nagiti basol mi ti kitam no dikiti pamati ti Iglesiam, kirikas mayan nurot iti pagayatam, ipay mo asi-asi ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kenagari, tagdanan nga awan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya. Kordero ti Dios a mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios a mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios a mangikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, amangikat karagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniyak, mirimay salas saom, mapaimbagton to'y kararwa.
Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay serbi. Ibanga agbalin abagnos. Kararag tinagkatlo apanggap. O Diyos nga amami, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdar na, tinaimbagadamak, ti panakaisalakan, iti amin a tao, ti maod iti sidong ti maysa a pamilya, iti panarabay kan panangayuan ni Jose a panakaamana, dimmakkel a makaiayo iti imatang mo, kan iti imatang ti tao. Manangaasi nga ama, dawatan mi ti isumet laeng a panangisalakan nga impakdaar ni Apo Jesus. Ken tinamaan a panalaknib ni San Jose, tapno iti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes, ken panagsagaba, nang runa iti nagraira a pandemya ti COVID-19, may kanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus, umimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar, kan iti panakaidasig, ket babaan ti mayataday a panangaramat mi iti bakuna nga impay mo, babaan ti grasyam, agsardengan a maminpinsan daytoy a pandemya. Punwan na kam kadi iti parabur mo, tapno agkaykaysa kami kuma iti pamati akas anak mo. Ket babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipateg kan ayaten mi ti tunggal maysa, maiparangarang mi kuma iti sangalubungan, ti ayat a nangayabam kada kami, babaan ti na Kristiyan na pamati nga inawat mi, manipod kadagiti misyonero, kanimparabor mo kada kami, tapno iburay mi, iti kasta agpaay amin ken ka. Dawaten mi daytoy tinagan ni Jesucristo nga Apo mi. Amen. Kararag iti nasantuan arupa ni Apo Jesus. Apo Jesus, dawaten mi nga ipakitam kadi kada kami ti dinto pulos agbalbaliw alangam. Tinapnuan misteryo arupa ti agnanayon nga asi ti Dios. Ipaay mo kadi nga iti panagpampanunot mi, amabigbig kan maamiris mi, babaan dagiti mata tinakam kan puso mi. Tinaintawan arupa ti Dios na iparangarang iti pakasaritaan tapno maipakaammo ti pakakitaan ti agnanayon. No ayaten kan awatan ti naulimag arupa ni Jesus
ngagsagsagaba ken nagungar, pagbalbaliwan na ti puso ken biag. Tarigagayan mi ti umadaw, manipod kadagiti matam, asikikita kada kami, anapnuan asi ken dungo. Tarigagayan mi ti bilag ti ayat ken kapya, amangiturong kada kami ti dalan ti biag, ken iti tured a sumurot ken ka, ngawanan panagbuteng ken panagduadua. Tapno agbalin kami as saksi ti Ebanghelyom, apakakitaan iti senyal ti panangaklon, ayat ken pamakawan. Una santuan arupa ni Kristo, silaw amang lawag iti kinasipnget ti panagduadua ken liday, biag anang parmek ngagnanayon iti bilag ti kinadakes ken patay, udi matukod a panang matmatmat adin tupulos agpatingga, amang banbantay kadagiti amin at tattao, rupa ana idulin babaan iti senyal ti Eucharistia, ken iti rupa dagiti amin as sibibiyag iti sidong mi. Aramidan na kami nga agdalyas at kas anak ti Dios iti daytoy alubong, si tatarigagay agpaay iti daytaawan patinggana, ken sidadaan iti maudi a panagsinnarak, inton makita da kan Apo iti rupan rupa, ket panpanunutan da kanton iti agnanayon iti sidong ta gloriam. Amen. Kumararag tayo. Apo, inawat mi ti bagi kandara ti anak mo, ipaay mo kadita ti grasya na, samayan na ti bagi kan kararwami, iti kasta ti bileg na amang iturong iti panagbiag mi, asaan ket ati kinalapit mi, gapo kan Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo, adda special collection nga tinawen nga imandar ti CBCP. Agpaay daytoy iti komisyon ti Catechesis ken Christian Education. Episcopal Commission on Catechesis and Christian Education, Catholic Education. Daytoy naduma-duma nga sanga dagiti obispo ti Pilipinas, agkuti aggargaraw agbibiyag babaan ti tulong tayo ken saranay tayo. Tapno agbiag ken agtultuloy dati nga opisina, daytoy ti napateg nga komisyon ti catechesis. So oray iti parokya tayo, bulan ti catechesis. Ito no bigat, Domingo dagiti amin a katekista dito'y Pilipinas. Oray dito'y parokya tayo mat. Adanto panagdadagop da, panagmimiting da, ket tinto ramrambak into no 28, piyesta ni Lorenzo Ruiz. Ngam daytoy buyugan iti aramid, nga mairiing manan, nga iti amin nga sisa tayo, daytoy lata volunteer catechist, ken agtultuloy ken awan sarday na, nga panagadal, dagiti anak na taengan ken agtutubo, ta adu nga rod, iti matakwatan tayo nga kinarabaw ti panakaammo iti pammati. So nga nagpateg nga ikan tayo ti atensyon datoy catechesis adal pammati. Tunggal ganwa, tunggal aramid, awaten tayo nya ti anag na, nya ti koneksyon na iti pammati tayo. Unday ta, ket adda meeting da into no bigat. Into no 14, Martes, iso ti kaaldawan ti fiesta ti panagkaitanok ti nasantuan a krus ni Apo tayo nga Jesucristo. Misa kuno celebrada alas 9, iti bigat. Maawis naman amin nga makipaset, umay ni Apo Arsobispo, kan dagiti papadi, para iti dito yung nadaag nga rambak, panaglawdawat tila tati kaasi ti Apo, ikanawa na tayo kuma iti us-usto nga COVID. Maya amot agnar-nervyos tayo lata, kadagita peki nga COVID. Maya lata ata, no ti kasta kamasaganaan tayo. Kanawa na tayo ti us-usto nga COVID, iti kasta ket na tibkerken na salon at tayo. Kablaawan tayo dagiti gayam, tunggal misa tayo ket may live stream. At dadi page tayo, at the page ti parokya tayo, ado ti makipaspaset,
hantay may baga nga makimkimisa dang road ta media data ayan na gadget ti ayan na kuna tayo ti panakikaysada ti gagarda ti tarigagay da ipakamume kada kayo nga agbuy-buya ken sikakaysa iti misa tayo babaan iti data page iti parokya anda ditoy i-focus mo man Andrea datoy ti replika ti imahen ni Apo Jesus. I-focus mo man dita kameram. Ay awan dijay hanam mo nga i-focus. Kasyan na kami. Yasilig mo pa data o i-focus data mabalin amuna magayam data. Datoy ti replika ni Apo ti rupa ni Apo Jesus. At ati awagan da iti Holy Face ti Manupello Italia adas rain na sadyay datoy nakaimalditan nga lupot ang manay pinta nga nakakaskas daaw damot lang right up na dita tunggal piyesta tinasanton a krus at da panagam amiris tayo ti anyaman na pakalaglagipan ti panagtutuok ipapatay kan panagungar na Apo Jesus. At dito'y aginggana ti kalpasan iti fiesta dinawat tayo garod nga dito'y naman kumamat o dagiti soldado tayo di bugbuga may da pandain nala aday tasyo nga dagundaway nga dito'y para iti fiesta tinasantuan ang kayo ti krus dinapan nga tawen dito'y dakkel nga crucifix tayo ti special feature di 2019 ni Apo Santo Cristo, di 2018 ni Apo Jesus ti Nazareno. Inutan tayo dito inom nga taon, na dumaduma nga aspeto ti panagtutok ni Apo Jesus. I-focus mo jay dakkel nga crucifix, maka di nga mapanpansing. Tatang nga Domingo ti panagbaklay iti cross. Ni mabayag mo gayam, it takes time. I-focus mo man jay dakkel nga cross, tano, ang ajay padi nga paoray pa padi ako krus mo ilata ang data ila ipokus mo man data tinakadakdakkelan nga kayo ti krus ditoy Santa Cruz yung mga tanda nga tinakita nga kadakkelan nga crucifix pokus mo nakadadalapay-lapay ipokus mo pa dumakdakkel data nakadakdakkel nga kayo ti krus na imuntar na isaad na blisan idinapan nga tawon. So dahita tinaisang sangayan iditawon ti pandemya, rugi ti pandemya, dapay la ita ti pandemya, giyaman tayo ta dito ili ti Santa Cruz, puro peke nga COVID ti adda. Iso nga, giyaman tayo kanayong ko mga peke, peke nga COVID, nakapage gaya, peke nga pa na ta, dahil nabagbag-solo nga tagamampok, nabagbag-solo nga tagamampok, tinaipan di agawid COVID at ay agtibing at aga-poblasyon norte panda di jay di awid na COVID indiritso na jay abot di kwa tanam nakapukasyan na kami so ala sa pela kumatamay kanawa tayo amin agpismas kayo lata siya ko upat ti bakuna kon iso nga upat no danto man ururay man na jay daddo mga bakunan ta dito ito manan kahit ko upat paulit ko nga binulan babakuna tano ana nga makaalis nga bukuna at tama pat bakuna ni kayo pila bakuna yung kakaasyan na kay na po Diyos ang kay nga makubit basta thank you very good ay into no Sabado 18 datay nagsardeng pailaeng nga paseo San Jose imaituloy tumanan. So mga rugi sidawan, mapanjay suyo, mapanjay pilar, mapanjay pinipin, mapanjay lasod, santo umay ditoy sentro ti parokya nagiti upat nga nasiglat nga poblasyon maturitan. Santo matan ti panagdadagop nagiti amin nga nasisingpet nga amma iti poblasyon. Daytanton. Ito numalpas dayta paseyo ni San Jose ditoy ito no October 20 malpas dito krus ti jubileo anadtan
Sunto matan ti mapan, ta agadal tayo tumanan. Agadal tayo, adalan tayo ti bunyag, ken misa. Dua nga importante. Buyogan tayo tupayan, ti kumpisar. 3 days. Tano di may kalungal daw, agpuraw tayo amin, ta agrinyo tayo ti bunyag. Agrinyo tayo ti bunyag. Ta ano, ipakdar tayo amin, di balbalay tayo, paglikudan tayo ni Satanas. So, diyayan. O, paglikudan ni Satanas, amin nga kina Satanas, imarka tayo tumuten. Data. O, barbarang ta, kanayin tayo nga natibker, kan nasalunat. Ang yaman tayo ti Apo. Thank you, kadagiti amin nga, agbuybuya iti page. Thank you kadagiti makalagip nga mangipatulod iti pagbayad iti wifi. Siyempre, thank you. Makonsensya ko madagiti na dumata agipaw it damat niya. Ta ano? Siyempre amin nga misa, naka live stream. Kano makimisa kano amin nga mabuteng ti COVID kadiyada amin nga makimisa. Ang taano mayali kakada. Amin nga makimkimisa. Nara ikanawa na kayo ti Apo iti dayta no makaumay kayo dito itapno may kanawa kayo met iti aming pigad ti Apo adda ko makada kayo ti pamindisyon ti manakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti misa in kayon ti kapya ti Apo. Layo ti krusyo. Agyaman tay ken agragsak tay iti amin na parabor na biag na ketinted na dara. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unaimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Nay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umatektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama.
Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag na nayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti ama, kaya tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, kaya mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nalangitan abalay mo. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti ama. Apo Jesus, kinunam, agamitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kanitag na nayon. Amen. Kasunod tuwin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, nagtukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod no ken tutugil kami, at tuy ka magsagana kami, o apo. Kami tinaduma adiso, itanon mi ti saom ken panagservi. Ni Maria, imadalagod nagsak ni, agsak na tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod maken tuloy kami, at tuy kang sasaganang kami, o apo. Kami nasagot, inukulit ito't miklubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pagkibay ko na siya'y ang mamati tinuto, palagayat ni ti para tao. Masuto et parabor, agyaman kami apo. Magkasuto et parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, kakit mo iti puso, di bagbagim isagot ni, naputukin kami, at tuy kang salanami, o